Masia ng'ombe mzee, paka mzee unywa maziwa. Unywa maziwa. Unywa maziwa, si ndio? Na ve ũngĩ mũsemo. Mũsũngũ akũa. Aisaa tũsaũ. Mũsũngũ kana mũthambũ? Oh, nĩ mũthambũ. Mũthambũ wakũa. Oh. Mũthambũ wakũa wĩsaa tũsaũ. Oh, ĩĩ, wĩsaa tũsaũ. Ĩĩ. Okay. Akatwĩka ng'ombe hazeeki maini. Haya, haya, haya. Ng'ombe ndĩkũaa ĩtema. Vegwe wasya au? Yeah. Hii Kiswahili wa kinukuu. Kiswahili kitukuzwe. Wa kinukuu. Wene Kiswahili. Mbamba, mbono kumbono. Ha? Mimi na Kiswahili? Mbono kwa mbono. Mbono kwa mono? Mbono kwa mono. Mbono kwa mono? Yu kwasya ata? Eh? Kwasya ata yu? Mũko ngingi kingi. O mũndũ kũ mũndũ. O mũndũ kũ mũndũ. Kiswahili kĩitiwa, ai, Kiswahili kĩtuĩke, ai, yatiwa ba, ai, kĩ kana. Ai, kĩ. Ai, Kiswahili wakinyonyesha. Nĩ mĩsemo ĩsu yonthe. Ĩkĩthĩa kĩko kĩkĩ kĩ weekend ĩvĩtũkie. Kwĩ ngalĩko sya Uasin Gishu. Kasee kena myaka 99. Kakwa. Hapana. Kwa ĩvinda ya mbee katika maisha mako, nĩkatwanie. Ah! Myaka yana? 99. Myaka 99? Myaka 99. Myaka kuma 0 kũkũvika 99. Ndethĩtwe ĩshughulika naka. Ae, kona mũvĩa akola. Hapana. Asya we, ethĩĩtwe ayenda o tu mũuo wa kĩlĩko. Na ĩndĩ kũconcentrate na kũthũkũma o ivalũa tu amanthe o Amanthe va, Twavaa tũtivaya. Yu nũtwanie ena 99. Ĩĩ, atwaie mũndũ mũka ena myaka 40. Ah! 40 years. Kasee kena 99. 99. Na ũ mũndũ mũka aineena nake, esya ata? Mũndũ mũka ĩ, mũndũ mũka, okay. Mamathanie 20 years ago. Okay, okay. Ĩĩ, so methĩĩtwe mayĩvaania myaka 20 mĩvĩtu. Maikomana kelĩtu kaĩ na myaka no 20. Kaĩ kanauma katika relationship ĩngĩ. Aya. Kasumbũawa ĩ mũũme. Okay, kena 20. Kena 20. Kakambĩĩa ũndĩtĩwa nĩ mũndũ, nĩ mwanake o. Ĩĩ, mwanake ũngĩ. Ĩĩ. Aina 73. Ĩĩ, na kĩ kĩtui kĩseo ĩ. Aina 79, that is. Na kĩ kĩthaiso kĩseo ĩ. Yeah. Ambĩĩa ũndĩtĩwa nĩ kĩvĩsĩ kĩ. Ĩĩ, nĩ kĩvĩsĩ kĩ. Ĩĩ. Na makwataniwe nĩ kĩveti kĩngĩ. Aya. So yu kamwĩlĩtu keasya maikomana yu 20 years ago, bwana, ndaĩ na nyũmba vandũ wĩkalaa. Ekalaa ou, nĩngĩtio mũndũ wa kũthũkũma ivalũa akakũmĩla o vala kwatukĩla. Ĩĩ. Ona kũthamba ti ta wathamba. Mwĩ kelĩtu ka? Ĩĩ, kelĩtu. Akatwasya kana ka? Ĩĩ, kana ka. Ĩĩ. Yu nako kana kathũkũmaa wĩa wa nyũmba kaĩvawa 3,000. So yu kana kaa kena mwano. Yu kana kaa kena mwano, yu mwano, yu kana kaa kenda mwano, nake mwano akenda. Haya. So yu kambĩĩa o mũsũvĩo ũu o kũmwalyũla, o kũmwalyũla. Yu Saturday manatwanie na harusi. Ĩĩ. Oyu tũneena, etwa ata? Etwa Mbutuku kana etwa ja? Etwa something Mbutuku. Oyu tũneena Mbutuku ene mun. Nũndũ wa kwaĩwa, etwa Joanna Maritim Mbutuku. Nũndũ wa kwĩtha mate na ũkwati, maina manage kũthi honeymoon vandũ. Meovua mũsyĩ kwoo maithiũka. Na ndoto yoo yu nĩ kwamba kwaka nyũmba ndũmu ya kwĩkala. Haya. Kasee keasya nũndũ yu wa wendo wa kelĩtu ka, nĩngwĩkala maisha maasa. Ĩ, na nũkeonena na mwĩĩtu akamwĩa, "Please, ndũkambe kũitava." Mwĩĩtu ena syana itatũ. Ha? Ena syana itatũ mwĩĩtu kuma relationship ĩsu enayo ĩtinanĩ. Lakini ndaasya ĩngĩ. Ndaasya ĩngĩ. Na ayasya ĩ. Now, aiweta ĩ. It's Nĩ matwanie. Ayu kasie kana kũketw'ĩka maisha maku yu kethĩtwe kaiya malĩu ala traditional. Yu ala makĩsĩ maielesya yu. Aina ya kuwe ala masyani onthe makw'ie no kũkatitwe kekoka. Lĩu ũkaangĩtwe na mauta. Matunda ma kĩthekanĩ. Matunda ma kĩthekanĩ. Okay, hapo sawa. Kwanza ketwĩka ĩ, na viva nĩngwenda wĩke research na wandĩka research nĩ mane. Ketwĩka ke vata mũno na kũya matũ ma mavela. Matũ? Ĩ, matũ ma mavela. Haya. Ma mũvela. Tika matũ wĩkĩa lĩu nĩ mboni. Nĩno nĩkie research nĩ mane mo mavela, matũ ma mavela ĩ. Kĩla nĩsĩ mavela maivandawa. As my research, mavela maivandawa. Mekara. Mavela mavyaa ĩ. Kala katũlũ ketawa kanũkũ. Onako kaivandawa. Kiana, ĩ, kau. Kiana yongo ya ja. Kau, ĩ, kau, kau. Kau, kau kena private part yomu. Wamenie wa. Eh? Wamenie wa. I'm a researcher. My friends. Katũlũ kau nĩ private part yomu, sietalili. Na ithimani siu. Ina private part yomu, na katũlũ kau nĩ ivialene. Kau na mavela ivandawa. Kau nĩ kasoni kaĩsaa. Mavela? Katũlũ kau? Ĩĩ. Kakathi kaketethya kũndũ. Kaketethya. Namo mavela tũyaandivaiseawa. Wona wa evela mũũndanĩ. Enda mũũndanĩ. Ĩĩ, enda mũũndanĩ. Remove your whatever. Remove your balance. And nĩwavanda. Nĩwavanda mũvela. Ĩĩ. Kwa mavela kasea kathe kaĩsaa matũ ma mavela. Mũno, no kevata matũ ma mavela mũno. Kwa na tondũ ngũkũ ndauti katona ĩla ke kathũku. Kasea kamanda muoga atona kwĩsa atolokete. Ĩĩ. Atona kwĩsa matũ ma mavela. Ona na sungusai. Kase matũ ma mavela. Ũrũwe mavela, ivela yĩna history yayo. Kĩndũ kĩte ũvandwa. Kĩndũ kĩte ũvandwa. Nona ivela na katũlũ kaya. Katũlũ kaya no nĩ kambia vau. Katũlũ. Ke kakali mũno. Kela ke kakali. No, nĩ ka associate na ivela. Ivela. Aya, ndienda connect. Katũlũ kaya nĩ kakethaa ke kakali, na kethaa ke kanini. Keana, tiwa? Na nĩkena, nĩtoka ka associate na ivela. Ivela nayo ivandawa. Ivela ivandawa. Na ivela ya associate na kaseka. Kwou katũlũ na ivela na kasee, osoka aliũya. Is circumstances equals? Equals is kasee kana tũkete kanũkũ. Mata mone kwĩsa kwĩvetanĩte kanũkũ. Ndwĩsĩ. Katũlũ kaa kayĩtwa ũu. Kayetiwe nĩ mũndũ aĩ, kaketawa kanũkũ. Nĩ mũndũ wakekĩie ikavũthya. Oh. Aja, kanũkũ. Inakavata kwĩsa, kanũkũ. 99. 99 years. So, maisha nũndũ kese yetũka, you can still live your best life, even you are old, even you can even start life opposite. Ĩla andũ mekwona ta mũthya waku. Ũkoko. Kana nakuo kwambĩa maisha. Tondũ ĩ 99. 99. Kanũkũ.